Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Ya shara gaw lusha gam akyu hpyi ai hte seng na lahkawng lang htawn yu sai, dai hpe MP3 file galaw nna mu marat ya yu sai. Dai mungga hpe na lu ai ni nga ai zawn, n na lu she ai ni mung nga na re. Lusha gam akyu hpyi ai hte seng na myit shang sha ai ni, hkaja mayu ai ni, tatut sak hkrun lam hta jai lang mayu ai ni gaw, part 1, part 2, daw 1 daw 2 hpe bai lu madat na matu shara hpang de matut mahkai na, mai hpyi hkam la lam yawng hkra hpe shana ai re. Dai ni lusha gam akyu hpyi ai ngu anhte matu grai ahkyak ai. Dai majaw ya kalang mi bai part 3 daw 3 hpe bai tsun na re. Dai ni Hkristan a sak hkrun lam hta lusha gam akyu hpyi ai ngu gaw, grai ahkyak ai. Gade ram ahkyak a ta ngu yang, n lu tsun hkra ahkyak ai re. Dai ni lusha gam akyu hpyi ai lam n nga ai wa a sak hkrun lam gaw, hpa dagu pa wa n nga ai, hpa lang nan n kap ai hte bung ai. Lusha gam akyu hpyi ai ngu gaw, anhte Hkristan a sak hkrun lam hta grai ahkyak ai. Lusha gam akyu hpyi ai hte myu sha ni hpe hkye la lu ai. Lusha gam akyu hpyi ai hte Karai Kasang pawt singdawng ai myit hpe shakawp kau lu ai. Ndai gaw lusha gam akyu hpyi ai dagu pa wa atsam rai nga ai re. Dai ni, asak rai kaba sai kanu kawa ni law law nga ai rai tim, lusha gam akyu hpyi ai lam kalang mi pyi n galaw yu ai ni law law re, hti n dang re. Ya nanhte gaw lusha gam akyu hpyi ai lam gade lang galaw yu sai kun, ngai n chye ai. Rai tim, sara gaw lusha gam akyu hpyi ai lam hpe galaw yu ai. Grai masan sa ai. Kyu hpyi da lam yawng hkra hkawn hkra rawn ra ai na hkam la lu ai. Sakse hte hkrak lu, sakan hte hkrak lu. Dai majaw lusha gam akyu hpyi ai lam hpe ngai gaw grai jahpu sharang ai. Tatut hta gaja wa hkan galaw yu mu, galaw ai hte maren, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya ai. Ya mungkan shinggup na kabu gara shiga hkaw tsun nga ai, mying kaba nga ai, tara hkaw sara ni shingdu labau, mungkan ntsa hta grai mying kaba ai, gumsan magam galaw lai wa sai ni shingdu labau hpe hkaja yu ai. Matu gaw shanhte shingdu gaw lusha gam akyu hpyi ya ai ni nga ai. Kanu a lusha gam akyu hpyi ya gaw, kasha ni hpe tsaw de gade lu kanawng dat ya ai. Kanu a lusha gam akyu hpyi ai hte madu jan a lusha gam akyu hpyi ai gaw, tinang a madu wa, tinang a kashu kasha ni hpe grai tsaw de gade lu kanawng dat ya ai. Dai majaw lusha gam akyu hpyi ai ngu gaw, anhte matu manu mana n-gun ja ai dagu pa wa re. Lusha gam akyu hpyi ai ngu gaw, nuclear anu myu bung hta grau n-gun ja ai hpe anhte dum ra re. Tara agyi laika daw kaba 20 daw kaji 26 hta, dai re ai majaw Israela amyu masha ni nlang hte gaw, Bethela de sa nna, Yehowa a man e dung nna hkrap let, shana du hkra lusha gam ma ai hte, Yehowa a man e wan nat hkungga, mahku hkungga nawng ya ma ai. Israela amyu masha ni gaw, lusha gam akyu hpyi ai hte Karai Kasang a man de sit shang chye ai amyu ni re. Dai majaw dai ni Israela amyu masha ni gaw, mungkan a ka-ang hta myi man lu ai, Karai Kasang shaman hkrum ai, Karai Kasang a myi hte shabung da ai ni re. Dai ni Israela amyu masha ni hpe n mai hkra ai. Israela amyu masha ni hpe hkra ai wa gaw Karai Kasang hpe hkra ai wa, Israela amyu masha ni hpe roi ai wa gaw Karai Kasang hpe roi ai wa tai ai wa. Dai majaw tsawra nu wa ni, Israela amyu masha ni gaw da, Karai Kasang a man hta hkrap ngu hkrap ngoi nna mu lusha gam ma ai. Lusha gam ai sha n-ga, Karai Kasang man hta wan nat hkungga, mahku hkungga mu nawng ya ma ai ni re. Dai ni anhte Hkristan a sak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau ra. Nawku daw jau ai shaloi pyi gaw, lusha gam nna akyu hpyi ai lam gaw grai hkrak ai lam re. Ya nkau mi lusha gam akyu hpyi ai gaw, shata mi a shawng na bat langai ya shani akyu hpyi ai ni nga ai, ndai mung grai ahkyak ai. Shata mi a matu Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ai. Kashu kasha ni a matu, madu wa a matu, madu jan a matu, kun dinghku a matu, kanbau bungli a matu lusha gam akyu hpyi ai lam ndai grai kaja ai. Nkau mi gaw lanying mi a matu lusha gam akyu hpyi ai. January shata hta tinang gade ya hpyi na, dai hku dawdan na hpyi ai, kaja wa, Karai Kasang lusha gam akyu hpyi ai shani hte n hpyi ai shani hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jashai ya nga ai, ngu hpe sakse law law nga ai. Dai majaw lusha gam akyu hpyi lam hpe dai ni anhte galaw sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Nkau mi gaw lusha gam akyu hpyi ai shaloi, shat da mi gam ai ni nga ai, jahpawt daw gam kau nna, shani ka-ang hta shat sha ai ni nga ai, gara hku gam tim lusha gam akyu hpyi ai lam rai nga ai. Dai majaw lusha gam akyu hpyi ai ngu gaw grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte laga nawku hpung ni gaw lusha gam akyu hpyi lam hpe grai jahpu sharang ma ai. O, laban shani na matu mu, kru ya shani lusha gam akyu hpyi shalawm ai. Nawku hpung sasana matu mu lusha gam akyu hpyi shalawm ai. Hpung masha ni a matu mu lusha gam akyu hpyi shalawm ai. Dai majaw manang ni nawku hpung ni grai rawt jat galu kaba wa ngu hpe mu ai. Dai majaw, ndai zawn re kasi ni gaw dai ni anhte kaw mu la ra ai, ngu hpe mu lu ai. Ya KBC kaw nna gaw 2024 akyu hpyi tsun dat ai rai timung, ginwang buga kaw du wa yang gaw, nkau mi gaw, lusha kam akyu hpyi na mi gaw rap, lusha hkrai hte hpai sa wa na, lusha kam n re sha lusha gyam kyu hpyi ai uhpung ni manaw nga hpe mu ai. Lusha kam ai ngu ai shaloi gaw, apa hte seng ai hpa mung n sha ai, ahka sha lu ai, ndai gaw asak matut ai rai nga, Karai Kasang kaw ai htinglu htinglai ai, akyu hpyi ai, ndai grai ahkyak ai, lusha kam akyu hpyi hpe dai ni anhte nawku hpung kata, hpung masha shagu, kun dinghku masha shagu mu, jai lang mai ai lam re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya ngai gaw maigan kaw chyum jawng lung ai shaloi, ndai Inglik nawku hpung Spirit of Faith Church ngu ai nawku hpung kaw laban nawku jawng sat sa re. Dai nawku jawng kaw praise and worship woi awn ai ni grai hkrak ma ai, grai byin ma ai. Shanhte woi awn ai shaloi, praise and worship woi nga ai ahkying aten hte anhte ngam nga ai hpung masha ni grai myit hta hkala ai, grai hkra ai. Hpa majaw daram mying kaba ai, hpa majaw daram soi sawng mu ai, masha wa na myit hpe lu gang a ta, ngu nna ngai hkaja wa yu shaloi, shanhte gaw lusha kam akyu hpyi nna, shanhte na worship team hpe hpang wa ai, nga tsun ai. Shanhte shaman wa ai ten hta mung Karai Kasang gaw akyu atsawm hpyi ap ai. O, nawku daw jau wa ahkying aten hta mung shanhte myit hkrum na ta gindun na akyu hpyi ap ai. Shaloi Karai Kasang grai jai lang ai hpe mu ai. Ya dai ni mungkan hta grai mying kaba praise and worship team ni law law nga ai le n rai. O, Australia mungdan hkan e, America mungdan hkan e, England hkan e mung praise and worship team ni grai kaja kaja re grai law nga ai. Shanhte shingdu labau hkaja yu mu, gara tim kaw tim hkaja yu mu, akyu hpyi ai lam hpe n-gun dat ai. Akyu hpyi ai pyi yu byin ai, lusha kam akyu hpyi ai hte mung shanhte tim hpe ap nawng ai, shaloi gaw grai awng dang ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni lusha kam akyu hpyi nna, tinang a magam bungli, tinang a kun dinghku, tinang a amyu sha ni matu dai ni myit nna anhte galaw ra na re. Dai ni anhte dai hku galaw re yang, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya na re. Ya dai ni Chyum laika hta Madu Yesu Hkristu a lam hpe myit yu mu. Yesu Hkristu gaw lusha kam akyu hpyi ai hte hpang na shi a sasana magam bungli hpe galaw ai, sumsing mungdan a lam hpe shi galaw ai, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la amu bungli galaw hpang ai, shaloi grai awng dang ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai gaw lusha kam akyu hpyi ai akyu rai nga ai. Lusha kam akyu hpyi ai ngu gaw mungkan yawng hkra hpe shagawm kau ai, Karai Kasang hte sha matut mahkai ai rai nga ai. Lusha kam akyu hpyi ai shaloi ngu gaw dihkra kaw si wa yang, ra hte ndai shadu sha yang gara hku shadu sha yang mu ai ni yawng pru wa, shaloi u shan mu pru wa, wa shan mu pru wa, nga shan mu pru wa, dumsu shan mu pru wa, hka hka sha mayu kabaw hkra hkrai, sha mayu kabaw hkra hkrai, wora mu sha mayu, ndai mu sha mayu, galoi pyi jahpan kaw, lusha jahpan kaw pyi nbang da ma mi hkaw soi ni mu dum wa, wudi hte tuk sha dan bya di, nyit bang, sakau hkyeng ni, atsawm sha di mawt na bang na, tuk sha, shaloi gaw, west tu ni mu dum wa sa lu, u shan si pyen tuk ni mu dum wa lu, hpa mu hpa dum wa, tinang gade ram lau hpa myit rawng ai, ngu gaw, lusha kam akyu hpyi shaloi grai chye na ai. Lusha kam akyu hpyi ngut ai hpang e, tinang asak hkrun lam hta grai shai ai. Dai majaw, dai ni anhte hpung masha ni gaw lusha kam akyu hpyi ai hpe anhte grai n-gun la ra. Lusha kam akyu hpyi ai gaw anhte matu grai kaja ai lam re. Ya Yona laika daw kaba 3 daw kaji 5 hta, ya Niniwe masha ni gaw Karai Kasang hpe kamsham ma ai rai nna, lusha kam na ladaw tawn da ma ai hte, kaji ai ni kaw nna kaba ai ni du hkra lachyik nba hpun ma ai. Ya Niniwe masha ni hpe Karai Kasang gaw jeyang na hkyen ai, shingmyit kau na hkyen ai. Rai timung, Niniwe masha ni chye ai shaloi, shanhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe hkap la ma ai. Karai Kasang hpe hkap la ai sha n-ga nna, aw, ma kaji mawhpyi kaw nna, shanhte a ningbaw hkawhkam hkaw seng du hkra, Karai Kasang hpe lusha kam akyu hpyi ai. Dusat dumyang ni hpe mung, ashat lusha n dun jaw ai, dusat dumyang ni hpe du hkra lusha kam shangun ai. Shaloi Karai Kasang jeyang na ngu ai myit hpe pyi shakawp kau ya lu ai. Karai Kasang a makawp maga shinglum ai lam, chyeju shanhte lu la mat ma ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, lusha kam akyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang jeyang hkyen ai, Karai Kasang dawdan hkyen ai, Karai Kasang a myit hpe pyi shakawp kau ya lu ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte lusha kam akyu hpyi na grai ahkyak ai. Ya, kanu kawa tai nga sai, kanu kawa ni chye nga ai. Tinang a kashu kasha ni kanu kawa hpe aput apai nga, anu htawra ra ai, ndai ra ai, wora mari ya u, ndai mari ya u nga, kanu ni mung grai ni wa ma ni hpyi jang, kalang lang ma wa ma ni gaw, anu mawdaw mari ya u, kadu za mari ya u, ga htaw mawdaw mari ya u, mai jawn mawdaw mari ya u, gade wa rai, sen masum mali, mari, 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 Shade hpu wa n mari re nga, kasha rai gaw, n mari yang shat n sha sai, n sha hkum sha, nang hpe kaw si na me, ma wa shat mu n sha mat, bai shalu mat, aw, da lahkawng dang n sha wa, nya hkum bai akyan ai jang, kanu yan kawa kasha hpe yu, kasha CDM galaw, kasha gumlang wa, kasha sanda pya wa jang, e, mari ya mu, mari ya mu, gade mi hpu yang hpu mari ya mu nga. Shaloi ma lusha kam kau hte bung mat ai i, kanu kawa hpe lusha n sha ai, shat n sha ai hte shagyeng ai, lusha n sha ai CDM galaw shaloi, kanu kawa kasha hpe matsan dum nna, hpyi ai mawdaw mung mari ya, hpyi ai padu za mung mari ya, hpyi ai, o, mai jawn ai baw mawdaw mung mari ya, yawng mari ya. Dai ni anhte lusha kam akyu hpyi ai chyam gaw Karai Kasang hpe CDM galaw ai gaw n rai nga ai, ndai ma zawn na kanu kawa kaw lusha n sha hkra, atsa ngat hkam hkra rai na, sanda pya na mawdaw hpyi la gaw n rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang kaw lusha kam akyu hpyi ai ngu gaw, Karai Kasang hpe aten jaw ai, htinglu htinglai ai, Karai Kasang hpe tam ai, Karai Kasang hpe ga shaga ai lam re. Ndai gaw anhte a asak hkrun lam hta grai dagu pa wa nga ai, dai majaw lusha kam na grai ahkyak ai. Ya, Tawng Korea mungdan lai wa sai saning, 70, 80 ning wora maga de, shanhte mungdan kaw e, Japan ni sa gasat zing nna up madu sha wa. Shatai ahkying aten hta, Korea masha ni gaw Japan hpe gasat shapraw kau na matu shanhte gasat ai. Dai ahkying aten hta, htaw myaw Korea maga de gaw Mawa hte Russia karum nna Japan hpe gasat ai. Nang tawng de na Korea ni gaw American karum nna Japan hpe gasat ai. Yawng hkra gasat shakre kau dang ai hpang e, Korea mungdan gaw mungdan lahkawng brang rai mat ai i, o, Myaw Korea hte Tawng Korea nga na nga mat ai. Shaloi, o, Myaw Korea ning baw wa gaw hpa baw myit a ta nga yang, anhte Korea amyu sha ni gaw mungdan lahkawng n mai byin ai, mungdan langai sha nga na kahkyin gumdin ra ai. Anhte mungdan n lu kahkyin gumdin mat ai. Hpa majaw nga yang, o, Myaw Korea gaw Russia hte Mawa karum tawn da ai, shanhte gaw, o, communist myit masa hpe ra ai, dai up hkang ai hpe ra ai. Tawng Korea mungdan ni gaw American democracy a namchyim namta hpe chye na, dai hpe ra ai majaw, shanhte Myaw Korea, Tawng Korea n lu pawng mat ai. Dai majaw, Myaw Korea gaw Tawng Korea hpe aging gasat hpang wa, gasat hkrai gasat, gasat hkrai gasat jang, o, Tawng Korea masha ni gaw, o, matsan mi yan na lamu ga shamat hkrai shamat, shamat hkrai shamat hpang jahtum ai, o, pang le makau du mat wa shaloi, Tawng Korea gumsan magam wa grai myit htum mat ai majaw, o, America mungdan na gumsan magam wa hpe karum hpyi ai. E, anhte hpe naw karum la rit law, o, ya Myaw Korea kaw na ningbaw ni myit n su ai majaw, anhte hpe gasat na, anhte shanhte ma-ut kau ai, anhte hkrum wa saga ai law, anhte lau si htum ma saga ai, anhte hpe naw karum la rit, matsan naw dum la rit nga. Shaloi American mungdan ni laknak karum ai, nbungli grai law hkra sa shapyen dat ai. Nbungli gade mi du tim, laknak gade mi du tim, ka ginla nga n nga, shaman chyeju n nga ga rai nga. Shaloi gaw, o, nbungli mu n mai pyen, laknak kaja gade mi lu timung, shaloi Korea mungdan hta gaw sumwi hkrai hkrai marang htu sai wan gaw up rai shaloi, shanhte hpe kanoi mi hkra gasat ai. Shaloi gaw, Tawng Korea gumsan magam wa gaw, Karai Kasang a magam gun hpung up hpung shara ni yawng hkra hpe shaka kahkyin nna karum hpyi ai. Anhte Tawng Korea mungdan hpe Karai Kasang makawp maga na matu hte, ya dai ni, sai wan gaw up ai, marang htu ai, lamu mung ai ndai hpe jahkoi tsan kau ya na matu, Karai Kasang kaw akyu chyawm hpyi ya rit, nga karum hpyi ai shaloi, Tawng Korea mungdan kaw na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hpung up hpung shara ni yawng hkra lusha gam akyu hpyi na matu, shi ya shanhte masat ai. Shaloi lusha gam akyu hpyi hpang mat wa ai, kyu hpyi, kyu hpyi, kyu hpyi, shi ya du ai shani, lamu mung ai hkoi mat wa ai, shaloi marang mung n htu mat ai, ka ginlang a chyeju hkam la lu wa. Shaloi American kaw na sa dat ai nbungli ni law law, laknak shagrang la nna, Myaw Korea ni a myeng hku tsun ga yang, chyu jaw sit e, shanhte a dip kamyet sha bang wa ai, hpyen dap ni yawng hkra hpe nbungli hte gasat hkrai gasat, laknak jahkrat hkrai jahkrat bun, nbungli bawm jahkrat hkrai jahkrat bun rai shaloi, shanhte majan sum na htinglut mat wa ya dai ni, Tawng Korea mungdan grai galu kaba wa ai. Hpa majaw Tawng Korea mungdan ni dai zawn galu kaba wa a ta? Hpung up shara ni lusha gam akyu hpyi ai, shi ya a n-gun atsam dai ni du hkra dai Tawng Korea mungdan galu kaba wa ai. Mungkan lapran hta myi man pa mungdan tai wa ai. Dai gaw lusha gam ai akyu hpyi ai atsam re. Ya dai ni Tawng Korea mungdan na, nawku hpung shara ni, hpung up ni lusha gam akyu hpyi ai lai ladat hpe, dai ni du hkra jai lang ai. Dai ni du hkra a galaw nga, dai majaw dai ni Tawng Korea mungdan hpe Karai Kasang galoi mung shaman ya. Dai majaw tsawra nu wa ni e, lusha gam akyu hpyi ai lam hpe dai ni anhte n-gun dat ga, lusha gam akyu hpyi ai gaw anhte matu kaja dik ai lam, anhte matu n-gun kaba re, ngu hpe tsun dan mayu ai re. Ya buga hpung langai mi na mabyin hpe tsun dan na hpung di mayu ai. Dai buga hpung hta hpung up sara langai mi hpung up sara galaw nga. Dai ahkying aten hta buga hpung masha nkau mi gaw dai hpung up hpe ra ai. Dai nkau mi gaw hpung up sara dai hpe n ra ai majaw, n ra ai hpung masha ni gaw, wo, ginwang ginjaw de laika bang ai, ndai hpung up sara hpe pyawng kau ya rit, galai kau ya rit, laga shara nnan sa ya rit nga laika bang ai shaloi, ginwang ginjaw kaw na mu, dai hpung up sara hpe laga buga hpung de sa kau ai, ngu na hpung up sara langai bai dat dat ya ai. Shaloi hpung up sara nnan du wa, dai hpung up sara grai myit ru mat ai. Hpa majaw nga yang, hpung up sara dingsa hpe ra ai hpung mi tat tat, ya hpung up sara nnan du wa hpe ra ai hpung mi tat tat, shaloi wa shanhte nawku hpung hta n hkrum n ra nna grai n pyaw mat ai. Dai hpung up sara nnan wa woi awn ai ahkying aten hta sasana bungli grai awng dang ai rai timung, hpung up sara dingsa hpe ra ai uhpung ni gaw myit n hkrum lawm, jahpyak lawm, shaloi shi grai myit daw ai. E, shade kanawn sha n pyaw ai gaw, nga na shi wa mat sa na re, shapaw ya gade lang hkyen ai, rai gade lang bawn ai rai tim, ndai gaw shinggyim myit she re, n mai ai nga. Gara hku di na i, nga na shi akyu grai hpyi yu ai, akyu gade hpyi ai timung, hpa mu laklai wa mu n nga, htu cha wa lam mu n nga, hpang jahtum hta shi hpe lusha gam akyu hpyi na hku myit hta shadut wa ai, dai majaw kalang dat shi sanit ya lusha gam akyu hpyi na hku dawdan kau ai. Lusha gam akyu hpyi hpang wa hte, hpung masha ni yawng hkra na na kajawng mat ai da. Shaloi hpung up sara wa hpe tsawra ai myit hte, a lusha ni mu sa chyu, sara gaw lusha gam akyu hpyi ai, nga jang, bai n mai sha mat. E, masum mali ya lusha gam akyu hpyi shaloi hpung masha ni yawng hkra, shanghkawp nhtu ni la sa wa na, nawku jawng we jasan jaseng ai amu magam bungli galaw ai. Shi bat mi hpring ai shaloi hpung masha ni grai myit hkrum mat ai. Shi hpe n chyu ai ni, maw sara sha yu u hpa nga la sa wa, maw sara u magyi sha yu nga la sa wa, n-gu ni hpe sa wa, u ni la sa wa, grai hkrak mat ai nawku hpung tai wa ai. Shaloi nawku hpung na hpung masha ni hpa tsun a ta nga yang, e, anhte gaw prat tup ndai buga hpung kaw sha nga sa na, hpung kaw mu n htawt sa na, gara de mu n htawt sa na, hpaga yungga gade mi n kaja yang n kaja ga, anhte nawku hpung grai pyaw mat sai da, grai myit hkrum mat sai da. Tsawra nu wa ni e, ndai hpung up sara wa, manu mana shuk ai lapran hta shi lusha gam akyu hpyi de, nawku hpung hpe e lu zinlum ai gaw, lusha gam akyu hpyi ai majaw re. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam hta, na a kashu kasha ni myit n su nga ni, na madu wa myit n su nga ni, hkum tsang lusha gam akyu hpyi ai de hkye la u. Dai ni lusha gam akyu hpyi ai ngu gaw grai hkrak ai re. Lusha gam akyu hpyi ai hte amyu sha ni hpe hkye la lu ai. Lusha gam akyu hpyi ai hte mungdan hpe ga-up la lu ai. Lusha gam akyu hpyi ai hte amyu amya re nawku hpung hpe lu ahkying gumdin la lu ai. Dai majaw, lusha gam akyu hpyi ai gaw anhte matu grai hkrak ai mungkan ntsa hta ja dik ai laknat kaba re, ngu nna lu la ahkying aten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Ndai mungga hte seng ang ai hpung masha ni yawng hkra mung hkam la lu u ga, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw hkam kaja chyeju hkam la nna, lusha gam akyu hpyi ai ladat hpe jai lang ai ni langai hkrai hpe, Karai Kasang gaw laklai ai mauhpa shaman ai chyeju, kaja wa nan tatut hta Karai Kasang jahkrum ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.